Hai lé. Napa? Hai hidayah ke. Mandum roh Allah roh. Hana payah ba Quran jeuet teujabar mandum. Insya Allah. Ma beda. Domba ka lheueh teutuléh bak kitab, ya. Bila hana ulèe ba nyang kupluek saboh-saboh. Alif, pat asal jih. Ba pakon boh titik. Ta pakon boh titik dua. Sa pakon boh titik lhèe. Jim pakon boh titik saboh. Ha hana boh titik. Kha na titik. Ra na titik. Zo na titik. Keupeue titik. Na makna mandum. Nyan ka alif ba teuh ka deuh. Lagèe udeb meunoe, nyoe meugaira awai kalam. Meunyoe hana deuh peue dah mungken, hana deuh peue. Ban ka deuh baru oke. Até awai huruf. Idan awai nyan keumbari. Dudoe nyan keu huruf. A, ba, a, ta, apa ni nak bareh nyang tiga teubiet titik ngon huruf. Alif, ba, ta, ka hana bareh. Ha, geurok lhèe-lhèe yoh lah. Lé na dasar lah. Alif bareh, alif bareh, i, alif bareh, kon lhèe. A, i, u, ya. Alif meujadu bala, bareh alam, no, ala baru meujadu. Nyan contoh na lah. Tingkat-tingkatan. Nyan lima riba. Nyang jipike neureunong neuhayati nyang peue ék lôn. Pilah nyoe peugah dalam beutôi hana. Beutôi han beutôi ka teurimong keudeh. Yaumil qiyamah. Mam dasar kok berdasarkan bak huruf 30. Dari 30 boh huruf jeuet keu 30 juz. Dalam satu huruf satu juz. 30 huruf 30 juz. 6666 boh ayat. Urat manusia 6666 krak. Juz Kahfi ayat meutakroe. Sabab jabaran manusia nibak saboh juz. Laén jabaran donya, anakum bainakum nyan jabaran malaikat. Kayèe beuna taleuem. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum si Babur Rahman di kanan. Waalaikumsalam si Babur Rahim di kiri. Assalamualaikum tibtum fi hadza khalidin. Qauli Allah. Assalamualaikum ya Balia, assalamualaikum ya Balqia, assalamualaikum ya Khidir, lhèe boh nan laôt. Assalamualaikum ya Ilyas Salamuna. Assalamualaikum ya rahmatan lil alamin Quran. Assalamualaikum ya qudratal malikal ghaib. Taleuem keu Allah. Peue takot keu haram jadah, ha? Maka Allah nyang ada kok. Meunyan dah baju, meunyan dah ubuk, meunyan hana. Nyoe mah. Matuk lôn lagèe anjing, hana peugah kok. Iban lagi. Jelas. Ingat tiep orang mah. Bèk dipeugah-peugah-peugah hai neupluek. Ha, nyang neupeugah hai neupluek ndu. Hai jeulaih. Ya. Kamoe kon hana peugah. Hai jeulaih lagèe lôn jeulaih. Cuma sekedar kan teupeue. Ibaratkan hana menyatu roh nyoe. Jadi meunurot nyoe obra-abren dah, maju mundur, maju mundur, hana seurat, hana kerja sama. Jadi mang ka menyatu nyan hana teuingat tahu lé nyoe. Maka lam salat nyoe hati-hati that bèk goyang. Hanjeuet goyang lam salat, rhot lam meurhot. Nah, meunyoe dapat lagi neuraka dah. Maka salat nyoe hati-hati that. Nyang taduek tadong lambang na huruf nyan, lambang huruf kan. Taduek lambang dai. Nyang taduek tahiyat awai, tahiyat akhé kan. Bentuk dai taduek. Takue bentuk ha, tadong bentuk alif. Tasujud bentuk omah min, min nyang na min tadong kiwi watèe. Maleh keu teumpat. Jadi tadong lagi ngaji, Mak. Ha, tutuplah, bèk lewat that, ikhem go. Tutuplah kalbumu. Ha, nyan jimat nyoe kan hup, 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 nyan jih. Denyut nyoe, nyoe. Illallah, illallah, illallah. Nyan ulia mati. Nyoe, nyoe. Ha, ni kan, ni kan. Anjing dia nyoe hup, hup ke. Hup, hup, hup. Denyut. Duek nyan, tutuplah kalbumu. Peujam mata bèk teupam-pam na. Nyoe. Nyoe teupam-pam nyoe bahaya dah. Dia sujud mata ada yang bak musala kalau. Tutup mata. Tutup mata. Hanya pè. Hanya pè. Peujam, nampak makna peujam. Bèk teupam-pam, peujam bacut. Ha, hanya pè, nyang pè makruh. Nyoe ureueng inong keudik. Nyan ie na saleuem, mampu saleuem ie. Nyang kon ie geutanyoe peugah hati-hati, hana lah. Ie ngon ie padum lah. Dasar ie geutanyoe ngon ie cit. Tueng tuboh ngon ie cit dapé. Leulah nyan pih ngon ie cit, karena dasar ie pat bayah. Saboh titik. Nyan ban. Kai bak titik nyang kon manyang-manyang titik. Di bak uroe leba titik ngon uroe tiga dibi. Tapi meunyoe hana titik nyan hana uroe. Nyang saboh uroe nyan saboh padum boh titik jeuet. Nyang saboh titik nyan padum uroe keuboh roh lam rahim nyang tapeucah lom nyang ka hai mungken. Teurukok ka lewat lom. Keumpat. Alah. Hanya hana sakét keumpat lhèe pat. Oke, igoe, oh. Ji udép. Pih aneuk nyan habéh teujabar lam hai mikir nyan. Pintah hantom peugah. Pakon ji udép hana sakét. Nyang pikir ju cara logika mikir, kok ji udép pakon hana sakét. Nyang gigoe nyoe nyang hana mantok ngon tabu leubeh panyang lom tanyoe. Karena meuka meugeutôk-geutôk. Maka nyoe ukèe nyoe jipanyang hana panyang ukèe. Panyang bacut. Ha, nyang ukèe nyan hareuem, hana peudeh. Hareuem, ék tuleueng ha. Meu ôn gayèe koh ngon gala luroh ukèe, ôn gayèe. Nyoe panyang ukèe lam kubu han jipeulôk, payah koh ukèe lé dia. Hana peugah bak pesantren. Amé punya hanjeuet. Nyoe sidroe Pak Haji beuet tahu lôn, keupeue Pak Haji nyang nyoe sakét nyoe. Cok lé kitab lé gurèe lé nyan cit-cit Pak Haji. Umu teungku hareuem, lé aneuk peugah hareuem ngon keu hareuem. Sidroe Pak Haji. 13 thôn bak dayah. Ya. 13 thôn ada. Mantong keluarga lôn kon. Yah keu nyan cit lôn. Teumalanga 8 thôn. Bak Budi 3 thôn. Panyang, oke, nyang cungik-cungik ni. Cok lé kitab leumah. Nyan cit baca Pak Haji. Mau teungku hareuem. Manyang kupeugah lom awak inoe. Ureueng jinoe buklu. Paih uroe Jumaat, uroe paih uroe Jumaat. Lagèe awak droe nyang malam teungoh Jumaat. Amang geuwoe nyan nyang baca, oh, na kitab nyan, nyang baca nyan. Uma, Abu. Panyang ukèe nyoe saban tina ngon ma lôn nyan, bukan nyan lôn. Cuba hareuem meudoa bukan nyan, nam bukan. Nyoe aneuk sampai nyoe hana peue panyang lé ukèe. Saban tina ngon ma, panyang ukèe lah. Bak nyoe ék tuleueng. Lagèe ôn gayèe. Ôn gayèe uroe cit trok bak batèe uroe. Lagèe ôn lundo habéh. Dumpeue uroe tu. Nyan ék tuleueng ôn gayèe. Nyoe ék tuleueng. Hai teupeue, meunyoe cara beuet cara nyan hai teupeue. Teuma jikheun masalah. Nyoe ôk jeuet beupanyang ah. Oh, jeuet panyang tapi kok Rasulullah panyang, tapi han teuma lagèe Rasulullah panyang ôk, panyang ôk. Oh, jeuet. Wah, na peugah hareuem. Nyoe ukèe hareuem. Jumat dekoh. Jumat dekoh. Ya, Jumat dekoh, Jumat sunat. Jika nyoe uroe laén ka Kamis ngon Senin. Malam Kamis malam aulia. Malam Senin, malam Jumat, malam Rasul. Malam Minggu, malam Sabtu, ya, ata po deh, ata Allah. Malam jin, dua uroe. Dua malam, malam jin. Malam Minggu. Pane malam Minggu? Malam Rabu, malam Tu'um. Sebelum ngon Adam peue makhluk keuh? Syaitan. Hah? Jin. Koh belum ada jin. Jin nyan lhèe boh puak peucah. Jin, iblis, syaitan. Nyang lhèe-lhèe jigurôk. Di jin peubuet, syaitan peubuet, iblis peubuet, na hak droe jih maséng-maséng. Nyan watèe ka jeuet keu jin, ka cipta Adam. Iji benci keu Adam, hana setuju bak Adam, maka kutuk lé Allah. Bak Adam jeuet tanoh jih jeuet bak apui. Bak uroe 13. Nyoe keuncinan kasia. Sigoe geuthon tujoh geupa, goe geuthon 14 goe geupa. Nyoe pat geucok, nyoe kon teumpat nyan, saban ba nyan. Kon saban beuntuk nyan. Tapi hana teumpat geucok. Tanoh lumpur pat geucok. Tanoh lhok. Laôt Teuduh, nyoe pat laôt Teuduh. Laôt Mirah, bak boh Zulfikar Zaini Ali, laôt teuduh nyan, bèk peugah manusia, kapai na bisa lewat. Nyan cok, bak boh Zulfikar Zaini Ali. Trok lam Teulaga cok, trok di Babilon cok, trok Hindia cok, trok di Palestina cok. Trok bak Baitul Muqaddis cok. Bèk peugah lé geumpal dan na peugah jih teupeue anda. Lagèe ureueng kheun tanoh jih rapeh padahai na teungku-teungku na peugah. Tanoh jih rapeh padahai udah. Padahai. Hana padahai lagèe hareuem, hareuem. Peue sabab hareuem? Nyang haram itu apa? Hana teupeue peugah. Cuma sekedar haram anda. Nyang hareuem nyan peue? Maka buet nyoe boleh teumanyong, alhamdulillah. Ma padahai na dalil bak sahabat Nabi. Ilôn meuheusulok lam, na lam plôk roh yue. Dua sahabat Nabi, dua bulèe mam-mam teuh ilôn, Umar ngon Ali. Nyang dua teuk Utsman, peue nyang peugah, peue nyang tuléh. Abu Bakar hana tuléh, maka hana muphom, maka Siddiq, Siddiq. Maka Abu Bakar Siddiq. Kan pada saya kan beutôi nyoe. Abu Bakar hana tuléh. Maka hana teupeue, maka brat teumanyong. Inoe di beuet inoe, beuet inoe hana meucukée-cukée, katanya, kakek aku juga tanya. Ham nemu, nemu. Malu bertanya, sesat berjalan. Meunyoe ka jeuet peubuet dak beuet keunan, hana payah beuet lé. Karena hanjeuet dia beuleue dia memang. Hanya haba keunan. Sambung. Lôn kan. Nyang lôn peugah nyan, nyoe lagèe nyan. Nyoe hana du keu mandang balek baca teungku pelan, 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 peue na peureulèe, hana teumanyong. Teungku kadang peue na peureulèe. Jadi meunyoe hana peureulèe, hana teupeue, hana peujeulaih. Ka keuh beuet-beuet meunan-meunan dah. Kaidah jih hana. Hana hikmah. Jadi meunyoe peugah agak hana dasar, hana peugah haba. Tuléh lé ramé jih tuléh, tapi secara dikte bukan segampang orang bisa. Meunyoe teumuléh mandum jeuet teumuléh. Tapi secara dikte hana hanjeuet, beuteungku hana keubai kitab hana kuat hanjeuet peugah. Jina rong masing-masing. Lôn hana watèe kuat peugah hana tuléh. Ureueng ngon lôn buet ngon peugah. Dosen, pejabat, pangkat irja beuet tahu lôn, nyang dikucong kucik betreng. Nyang kubu pusat tu, nyang tong jak keunan jalan ilôn. Nyang kalon ateueh payong burang ah. Nyang lôn payong ateueh gam. Ngon gurèe lôn. Nyang na, nyan trok kitab lapan ngon apa? Pakon kheun kitab lapan? Peue keuheundak kitab lapan? Pakon kheun nyang kitab lapan pakon? Jadi karena sebab jadi musabab. Meunyoe hana sebab tidak, meunyoe hana asal tidak ada masalah. Meunyoe hana sebab jadi musabab. Nyang kitab lapan nyan lapan droe ulama mupakat, kon cilek-cilek beuet kitab lapan nyan. Nyang kitab Mantailah atau karang. Nyang sambilan ié wajih di Arab deh karang kitab Mantailah. Toh nyang karang. Nyoe inoe keu urawan Teungku Danjong nyang di Gampông Beulanggahan kan. Tapi kon Teungku Danjong nan asli nyang na. Nyang keunyan nyang karang kitab Mantailah. Ureueng Aceh. Ha, ureueng Aceh, Beulanggahan. Nyang gurèe Syiah Kuala. Di urawan nyoe peugah. Teungku nyan gurèe Syiah Kuala, kon Syiah Kuala gurèe ureueng nyan. Nyan peugah ureueng ulama Aceh geutambok aneuk bom, han beutôi. Aneuk bom geutambok di Belanda. Ha, nyang mana geutambok Belanda na kajak. Nyang kajak apa ka peuleumah maka. Aneuk bom geutambok. Han beutôi ureueng. Teungku Chik lam Beuneueng, Teungku Teungku Bangga geukirém-kirém tanoh abée udeb. Teungku Chik tanoh abée geukirém aneuk rubé, aneuk teuntara boh di Pulo Ré udeb. Nyoe cara peugah bak ureueng awam nyan beutôi. Meupeue nyan Allah. Nyan nyang. Sikureueng droe ulama Aceh, Belanda payah beujaroe. Beutôi Teungku Chik rubé. Tok Teungku Chik wé geutah lôt mai. Hasan Tiro cuba nyang cuba, nyang cuba ijok pangkat bintang limong lé Belanda. Teungku Chik Mandali cuba. Pun teupeu. Teungku Chik lam Beuneueng, nyang lam Beuneueng nyan. Teungku Chik Petri. Teungku Jafar lam Mirah. Sikureueng droe ulama, payah beujaroe Belanda. Keu lheueh peue ureueng Islam nyan peue? Droe-droe. Ka, lhèe droe ureueng, lhèe droe Belanda ureueng nyang teujagoe lé Belanda. Nyang teujagoe lé Belanda, jikirém keunoe u Aceh. Kon Jawa jikirém u Aceh. Ar-Raniri nyan sidroe. Nyan ureueng India. Nyan India. Phon-phon toe jikirém keunoe Jenderal Syukur, maté peubatasan nyan Kuala Simpang di, toe gampông droe. Sideh maté. Ayang Kohler maté jinoe. Ayang Suno Krueng jiteumé Doraemon bak seumeujid. Nyang meunoe basa Arab, dewa Arab. Nyan peue? Kohler ah. Kohler keudua. Keulhèe Suno Krueng. Keulhèe tu? Suno Krueng. Sunan. Suno Krueng. Suno Krueng. Nyan keuneuk bak peuring jak meja na teutuléh na. Ureueng Belanda heba-heba. Sinan maté nyang bak parkir Honda, bak seumeujid mana parkiran. Jameun na geulumpang raya na. Seumeujid raya. Nah, ikeu seumeujid nyan, nyan parkir moto gampông-gampông, Seulimum, Sibreh, Sigli, na, Roboden, macam mana, Cina. Inoe ka peugah tamah mo. Deuh that keu perubahan na, meunyoe jameun Belanda keubah, loh breueh keudroe, loh pitang keudroe, loh pitang goreng keudroe, loh sapi keudroe. Tu bak payong limong na dua boh na. Ya, oleh haram jadah tu. Padahai leubeh gèt Belanda keubah. Teratur bersih. Inoe makin peugah makin kotor. Jadi jalan ngon meukai nyoe jalan dagang ka itu. Buka di pasang lé, buka lé, apa dong buka pasang. Nyan jalan meunurot. Keulam bangunan Belanda, nyang Belanda ratusan tahun. Nyang mau sakét ka sedang mana. Nyang kurang gob bangunan lah. Peugah tu insinyur nyoe, lé peugah kali phot. Rila lé peugah lila ila. Nama jelas nan ji. Di awak barat kon ditimbun dikrok ji. Tanyoe kon timbun. Nyoe rumoh meunan jalan lheueh ngop rumoh tanyoe. Nah, keubong keureumak nyan kan, ngop mandum rumoh awai tu. Nyan keunan budaya Belanda, ratusan tahun. Belanda mantong lhèe abad nyoe. Apa 200 tahun ka, nyang masa keu sedang. Pendopo. Kan tu dipo rimba lima isya loh, ipeugah toko. Kuta Alam nyan peninggalan Belanda. Peunang keraton nyan peninggalan Belanda. Anu su rumoh-rumoh nyan rumoh Belanda mandum lah. Laén pike teupeu, nyang kaya-kaya disutir kaya. Beratusan tahun han brôk. Karena buka bukan jeli. Jeli dan rapi dan praktis. Nyoe lagèe ilmu lebar, nyoe keuh nyoe buat apa? Hah? Nyoe ilmu lôn peugah, ha? Nyoe kon mengaji, mengkaji. Ha, maka mengaji ngon mengkaji beda. Nyak, lagèe droe ha ilôn lah, bak hana. Peue kheun, hana dua thôn, meunyoe hana peugah cit, sibuk hana dua thôn. Lagèe taroe ie, empuk. Gulé-gulé. Gulé ya. Karena pakon, roh nyoe hana menyatu, hana kerja sama. Lagèe rumoh hana seurat, goyang. Nan cit geutanyoe manusia, goyang, hana imbang. Jih harôh menyatu, ah. Roh, nyawöng, jasad. Jasad tuboh. Tuboh. Nak menyatu kiban? Roh ngon nyawöng nyang hana menyatu. Di roh keudroe, nyawöng keudroe, ya, meugoyang. Nak menyatu kiban? Nyang keu beuna ilmu. Hana ilmu, pakriban menyatu. Ini kalau ke ayat lain no. Hanya main akal. Dalam ilmu tidak bisa main akal. Ilmu dia aja pakai akal, benda-benda berat hana pakai akal nanti. Kiban cara boleh tabuk ya, main akal. Tapi dalam ilmu salafnya hanya. Dalam ilmu akhiratnya hanya main akal. Meunyoe main akal nyang ka akal ilmu. Nyang ban teuntèe salah, Allahu Akbar, ka goyang tinggai peureulèe ka kon salah. Ni ayat laén ngon keunoe. Wa inna ilaihi raji'un, mati jasad lôn. Nan salah, lam salah. Tapi beuna ilmu. Goe ka piôh lah. Ha, daripada duek-duek keudè, utang taduek uroe nyan, peugah haba ngon leumo. Lôn nyoe kupeugah haba ngon leumo, ya lôn lé gak. Ceng untuk meuri abu ngon leumo. Kon jeuet mari lom. Mari droe. Keu ui, anda ka mau ui, jeupeu jak ui. Cuma kalam hana baji. Nyari hana ji nyari. Trrr keu. Tepat jak hana. Takeu uneun. Hana ji jak si uneun ni teupeu ji. Cuma kalam hana baji. Nyang teupeu basa Nathan Nabi Sulaiman, seluruh basa teupeu ya. Basa Arya tu. Kalau dia peugah pulang-pulang, ipak kana bak asal muasal. Nyoe keudeh nyang hana asal, hana muasal, meunyoe hana seubab, hana seubab, nyoe seubab tu deungon seubab mak ayah. Asal bak Adam ni. Kamoe hok, kamoe hok, kamoe hok meucadu. Aman dah peucoh, aman meucadu, meucadu-cadu ju hana kesulitan. Tiap-tiap ada instruksi Allah, semua ada hikmah. Hana terkecuali. Pasti ada hikmah. Nyang itu bajée na hikmah droeneuh. Na makna mandum. Nyoe hana makna, han tu bajée. Ha? Nyoe kah? Nyoe awak barat, pakriban, orang hana teupeu orang kana hana agama. Nurut agama droe. Hanya budaya mada, buet nyang hana meugurée, nyoe han beurangkat teude urang, ya. Ma budaya mada, na buet nyang hana meugurée. Nah. Buet hana meugurée, nah. Kalau meugah nyoe, buet nyang hana meugurée, nyoe han beurangkat teude buet Iblih. Nah, nyang kubalek teuh, buet hana meugurée, nah. Hah? Nyoe na lé keuba. Paleng na dong watée taat nyan geupeusah huköm mantong hijab, keuneuk hijab. Bak meuseujid keuneuk hijab na, inoe bak meuseujid. Geupeuhijab ah. Nyoe malam pun lagée nyoe kayém, malam keudua lagée hana peunoh. Watée muda kon na meulumpoe droe ék kapoe kosong. Na kan? Na syukuri. Na manoe. Nyang lah. Nyan langsong peunoh keudroe Allah hana peunoh lah. Nyang keu nyan buet hana peunoh. Deungon rahsia, deungon keughaiban Allah peuleumah. Puri na meunan cit meulumpoe cit lagée dia. Ong troh mu. Huköm mantong usah, ha. Hijab kabul usah. Nyang lah. Nyan buet hana meugurée. Peunoh langsong keudroe Allah. Meulumpoe. Nyang lah. Di sebab Adam geubeutôi nyan cit. Ha? Sebab Adam geubeutôi jih bak pajoh ka kotor syeuruga. Bak pajoh boh khuldi lah. Ipeungeut inong, ipeungeut woe inong. Maka bak buet jih jak bungong, bak inong jih peugah rahsia. Ureueng inong nyan meuteupeue racôn. Meunyoe gét ureueng inong, gét donya. Meunyoe brôk ureueng inong, brôk donya. Beuteupeue. Nyan ureueng inong donya, meunyoe teupeue isi até dia, meunyoe jih peusui bak inong, na teupeue. Ngon syedara bisa beutôi-beutôi. Maka bak ureueng inong nyan hana peugah rahsia. Galak saboh-saboh inong hana talahé jih. Lam até keucil mantong nyan. Nyang mandum gawé ngon jih keu meu-adai hana tajok sapeue. Meunyoe nyoe buet, nyoe haba. Nyan dikit nyan marah, nyan taboh ibadah jih nyan marah. Hana peugah rahsia bak ureueng inong. Ureueng inong ngon miet rumoh santek ka. Nyang lé-lé jih kurô. Ureueng inong aneuk miet. Ureueng beungoh santek ka. Beumalem that ureueng inong hana peugah rahsia. Na cadang teubai na Hawi. Maka roh dia nyang beutôi. Nyang syeuruga ka habéh beutôi nyan. Meuhoré tamah Iblih jijak peungada. Nyang kata. Nyang ka hai beutôi na.